Sifunde Jonah chapter 1 from verse 1 to 3. Jonah chapter 1 from verse 1 to 3. Jonah chapter 1 from verse 1 to 3. The Lord spoke to Jonah, son of Amittai. Nineveh is a big city. I have heard about the many evil things people are doing there. So go there and tell them to stop doing such evil things. But Jonah tried to run away from the Lord. He went to a Joppa and found a boat that was going to the faraway city of Tarshish. Jonah paid money for the trip and went on the boat. He wanted to travel with the people on this boat to Tarshish. He wanted to travel with the people on this boat to Tarshish and run away from the Lord. Amen. Verse 17. When Jonah fell into the sea, the Lord chose a very big fish to swallow Jonah. He was in the stomach of the fish for 3 days and 3 nights. Chapter 2 verse 10. Then the Lord spoke to the fish, and it vomited Jonah out of its stomach into the dry land. Hallelujah. Amen. Siyabonga sisihlala. Hallelujah. Sithanda sibusise, Father, we thank you. Izwi lakho today in Jesus' name. Khuluma ngalo benkosi. Singaphumela sindlela besingena. In Jesus' mighty name, amen. Hallelujah. Stay Pastor T, many are called, but few are chosen. Hallelujah. Sometimes uNkulunkulu uyasibiza, but after sibizela kuthi ukuthi indlela yethu izaba smooth. Hallelujah. Bakhona lababizwe nje basibizwe sonke, but bakhona laba few are chosen. Hallelujah. But sisonke akabonga uKristu. Sibabona kanjalo ababizweyo, sibabona ngokuthi iBhayibheli malikhuluma ngabo likhuluma isikhathi abazalwa ngaso, likhulume ngemisebenzi yabo until bazayoshona. Hallelujah. Masibizwe siyavela nje like uJona uphele ngathi. Hallelujah. But the chosen, let us go to make siqale lapha book of Genesis. Book of Genesis. The Lord says to Abraham, Abraham, get out of your country, get out of your city, get out of your family, get out of your relatives, and then ngizakulida mina to the place engifuna kuyona. Hallelujah. And then after that uNkulunkulu belokhu embiza uAbraham, Abraham uzalana. Look at the stars in heaven. Uyayibona indlela eziningi ngayo. I will make i-descendants zakho zibe like the stars of the heaven. Amthatha amsuke seashore and look at the sand of the sea. I-descendants zakho zenza zibe ningi like the seashore. But the challenge Abraham ebenayo ukuthi akho ngani. Hallelujah. uNkulunkulu uyalikhuluma izwi lakhe, but there's no heir, noma akananyalo uAbraham ukuthi noma akana descendants, but uNkulunkulu he speaks while kungekenzeki. Hallelujah. Masisifunde isitori ukuthi uAbraham uthatha shortcuts because of his wife Sarai ukuthi no man ndinayo imaid la uHagai make senze ingane ngalo so that as promises uNkulunkulu akhuluma ngazo sizithole through this one. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu no. Uyeza unyana wesithembiso. Ishmael is not the one. Yes, it's your son through Hagai, Sarah's maid. But this one is not the son. Of the promise. Hallelujah. Uyeza lo sendimbekele for wena. You have to wait. Hallelujah. Siyadlula lapha sicheke onyana baka-Abraham, Isaac. U-Isaac naye, after eshade uRebecca, he experienced the same thing. The Bible says Rebecca was barren and Isaac had to intercede for her, his wife, ukuthi akhulelwe. Hallelujah. Because into ivalekile. Angithi manje sikule generation ye-descendants, but kunento ehamba kancane, slow. Makabonga uKristu. Indoda ya-intercede nkosikazi, no nkosikazi, kulunga ngambhekele, at least sibe ney'ngane. Hallelujah. UNkulunkulu wasizwa isikhalo sika-Isaac for Rebecca, wakhulelwa. Hallelujah. Esabambe kanjalo, umama unenkinga manje, isisu sakhe asikho right. Hallelujah. Angithi lokhulelwa kade ngemtrust uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kawubonelele, but manje sekukhona okho esiswini, but into zihambe kahle. Kune fight esiswini. Hallelujah. Ithi iBhayibheli uRebeka wahamba inquire uNkulunkulu ukuthi kwenzakalani la exactly. Uthi uNkulunkulu, "Lalela sisi, la kuwena kuna two nations. One nation is stronger than the other. The older will serve the younger." Hallelujah. Kula kuvela khona uJacob. Makabonga uKristu. UJacob kusho ukuthi esikhathi abambana nengelosi, Genesis 32, athi uNkulunkulu, "Wena igama lakho no more Jacob, because ulwe nabantu noNkulunkulu wanqoba." Hallelujah. Lento isuke there in Bethel. Isuka kuphi? Because lithi esikhathi ebelekayo uma wabo, waphuma Esau first, a red guy with a hairy body. But wathi engekaqeda uphuma, wafika uJacob, waphuma emva kwembambe with his heel. Which means le mpi yayikhona inside the stomach. uJacob athi Esau akakapheli, siphuma naye ngaphandle ezweni. Angizalizwa wazona. Hallelujah. Ngizangizwa. Baphuma boyi-two. So uNkulunkulu ekhuluma noJacob sekhulile. Yaqala uJacob abambana nabantu esibelekweni sikamama Esau. Wabe sebambana nengelosi. Wanqoba. Hallelujah. Iyakhuluma ngayo uJacob until also his death. Zikhona ezinye nation eziphuma kuJacob like Benjamin. From Jacob kwavela uJoseph. Joseph, the last born kaJoseph, ogcina kuma kaJoseph kwaqhamuka uBenjamin. uBenjamin lo wavela uRachel ebeletha, washona umama in childbearing, waphuma le ndoda. Hallelujah. Naye uBenjamin asizwe ngasezwe ukuthi okay, there's a tribe of Benjamin kwaIsrael. Hallelujah. But kwaphela wayebiziwe naye for that time. Hallelujah. Ndiyayithanda ke le ndoda uJona la. UJona uNkulunkulu uyamthuma. Jonah was a prophet. Siyakhumbula. UJona uthi uNkulunkulu, "Go to Nineveh." That great city. Ufike uprophesy against them because their wickedness came up unto me. Hallelujah. Jonah knows the city. But that city is not good. Hallelujah. So if uyoshumayela khona, akhona izawuba kahle. Hallelujah. That's why he ran away to Tarshish, because he knows the people. He was a prophet. Also, he was around. Makuthiwa the wickedness of the city came up to me, athi uNkulunkulu. So when hamba and preach against the city, which John yabuka athi, "No. Angeke ndiye lapha. Because ngiyabazi abantu bakhona bayifuna ivangeli." Hallelujah. Noma into eziningi ziyenzeka mawulapha. Makabonga uKristu. Which means Nineveh ingafani noGomorrah and Sodom. Because Gomorrah and Sodom uNkulunkulu bese decide ngayo ukuthi ngiyaqeda ngeGenesis 19. Hallelujah. Wasenda ingelosi ukuthi soyidestroya because there was no one eGomorrah and Sodom abekade umzukisa uNkulunkulu. So uNkulunkulu uyabona ukuthi there's a second chance for this nation, for this city, so that's why I must send my preacher so that he must preach to them. Hallelujah. Mabetholakala batholakale, at least ngisene pity about Nineveh. Hallelujah. UJona wabaleka Tashish. Hallelujah. Wathe lapho because usendaweni e-wrong, hayi la uNkulunkulu akuthuma khona. Wathi selapho lwandle seqala isidomo. Hallelujah. Angithi iBhayibheli ithulele ezantsi omkhunjini, saqala isidomo, waphaphama ucaptain of the ship and the mariners, bathi, "Hey, we are perishing." Ingaba yini cause yalokuthi siyaperish? Hallelujah. Mayithi his steps i-captain, now John ulele. Hallelujah. Ithi indoda, "Vuka, vuka, vuka, uzokhuleka kuNkulunkulu wakho because siyaperisha. Why ulele thina siperish?" Hallelujah. Ukubani igama lakho? What is the occupation? Uphuma kuphi? "No, I'm the Hebrew of Hebrews. I fear the Lord. The reason why the storm is like this is because of me." Hallelujah. Abuza amadoda ukuthi manje ukuze sinde sikwenze njani? Uthina, "No, ndiphose nelwandle." Hallelujah. Ngande babona bembambile abantu, bakubambe ngala, bathi sizamphosela elwandle. Ufika unembeza kubona, uthi, "No, if siphosa lo muntu elwandle siyambulala." Hallelujah. Because there are dangerous creatures under the sea. Hallelujah. Manje ucaptain uthi, "Nkosi, no, siyamphosa, asimphosi." But the more bengafuna umphonse elwandle, istorm sit drew up more the more, which means siyaperisha. So this guy said, "No, Nkosi, let not this innocent blood charge kuthina, but senze kufanele sikwenze." Hallelujah. Ingadi nawe ngakubayeke abantu bakuphose emlilweni, ubayeke abantu bakuphose elwandle, ubayeke abantu bakuphose everywhere, sebenzise ukuthi wena uyaphela. Because I remember, I think even in these creatures under the sea, even ii-crocodiles zazikhona, zaziwave missile, zithi naku ukudla kuyeza, naku ukudla kuyeza, because they can smell the blood. Hallelujah. Zathi zisalile ukuthi ziyadla, ziyadla, kanti uNkulunkulu seyisendile this big fish. Other translation that it's a whale, a big fish. Hallelujah. But sithi siyadla, siyadla, wafika uNkulunkulu, fish yokuthatha uJona. Hallelujah. Yamthatha in the midst of trouble. Hallelujah. Because akakayiqedi imandate yakhe. Ndoda, ndisafuna kubi, ndisathumele Nineveh. Wathi balekile, wangibalekela, but awukayi la ndikuthuma khona. Hallelujah. Ndiyithanda ke le ithi, this guy was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Kwavuka ubuzalwane kuye engaphakathi efish, waqala wakhuleka, waqala. Angithi ubalekile, akasakhuleki manje, usenkingeni manje. Waqala wakhuleka in the belly of the fish. Athi umkhuleko kakhulekayo, waphuma efishini, weza kuNkulunkulu, wathi, "uNkulunkulu iyarepenta manje. Let me send iplane eyifish imkhiphele ngaphandle to the dry ground." Hallelujah. Because lethi iBhayibheli, God spoke to the fish and the fish vomited him on the dry ground. Hallelujah. Ingade yabona even uNkulunkulu today athi kulo situation of sickness, ukhuluma ne-sickness ukuthi, "Sickness, vomit her to the healing place." Sure, that's powerful. To the healing place. Hallelujah. You spirit of poverty, uNkulunkulu ukhuluma naye today, "Poverty, vomited to the green pastures." Hallelujah. Hallelujah. Baba uKristu. Lo nto ikubambile today, uNkulunkulu ukhuluma naye. Ukhuluma naye uthi, "Mdedele mntwana wami lo. Mntwana wami lo." Hallelujah. Noma change usekubamba iminyaka emingaki. But God is speaking to your problem. He said, "Problem, loose him, loose him to the Canaan land." Uyakhuluma uNkulunkulu, uyakhuluma uNkulunkulu. This guy, because he was called to Nineveh, uyafika eNineveh, uyashumayela, people, they repent. Hallelujah. Because lithi iBhayibhile, iking yaseNineveh, after izwe lamazwi kaJona aphuma kuNkulunkulu against them, baqala barepent, baqala bafasta. Hallelujah. Ndithanda ukuthi kwafasta nezilwanyana lapha, inja zakhona zafasta, inkukhu zafasta, everything it was fasted, because the king said even nezinja, even ne-sheep zenu, ningaziphi kudla, ningaziphi manzi, sifasta sonke. Hallelujah. Sifasta sonke because this disaster uJona proclaim against us is bad. So in Israel, mabefasta noma berepent, iBhayibheli bebegqoka the sackcloth, bahlale ku-ashes. It's a sign of ukuthi, "Lord, we repenting, asidle kudla, asiphuze manzi, Nkosi, siyarepenta before your face, siyavuma sonile, Nkosi." So siye sa-realize ukuthi asenzanga kahle. So this sign of prayer and fasting, siyarepenta, sithethelele, Nkosi. Hallelujah. UNkulunkulu, the Bible said God had pity on them because baye barepent, bazinikele eNkosini. Hallelujah. Now this guy, the preacher, is angry noNkulunkulu because uNkulunkulu uthethelele laba bantu. Hallelujah. So bakhona abantu abafana noJohn, noma ebiziwe, but uphethe izembe, bebona umuntu nje, ubona isono, ufuna ukuxabela. Hallelujah. Bebona umuntu ongakholwa esindisweni, ucabanga ukuthi salvation is for yena, uhleze ekhuluma negative ngalapha ngezwe Nkosini moya woKristu. Bebona, ubona izulu, yo ntaka, isidakwa lesi sivele atshintshe. The born again Christian, mayikhuluma nalaba aba outside, ibone izoni ezikhulu ezingenophenduka, akhohlwe ukuthi yena, it's his grace and mercy ukuthi usitshintshile uNkulunkulu. Hallelujah. Besingaqualify ukuthi sibizwe sibe ngabantwana bakaJehova, but the blood of Jesus that was shed on cross of Calvary for the remission of our sins bring us close to God. Hallelujah. So it's not by our power ukuthi we still standing in this place, singabantwana bakaNkulunkulu. It's not because of our qualification also, but uNkulunkulu wasihlenga singalindele ukuthi azosihlengwe. Hallelujah. You can check even now your background, check indlela yakho ungakahlangani noNkulunkulu, yabo benothi wami bebekubuka abantu, bevala amehlo, but you nanko. Hallelujah. Beku-write off, bekubalela amacala akho, but uNkulunkulu yena wathi, "No, mina nibuki like abantu, nina ningamqeda ugogo, mas nithi kuphelele ngaye, ningamqeda uzweni, nithi kuphelele ngaye, akasayi ndawo." Hallelujah. But remember, there's the one he called him. Hallelujah. That's why iBhayibheli lithi even akazovumela even ukuthi inyawo lethu lishelele. Hallelujah. Mayibizile ukubiza, ungowakhe, makabonga uKristu. Ubona le calling, bazalwane, uNkulunkulu ayibhekile la kuwena, but sometimes uyesaba uyi-expose. Hallelujah. Kufika the spirit of fear. uNkulunkulu sometimes uyakhuluma nawe, athi, "Hey, ngikufuna le wena." Uhamba lokujikajika nawe, uthi, "Hayi, Jehova, kancane." Hallelujah. Uyakubiza, but that spirit of fear sibuye sifike kuyo, if ngihambile kuzokwenzeka. Hallelujah. But this Spirit of the Lord uhlezi ekubiza, wena ndikufuna in this ministry, wena ndikufuna in this ministry. But kudingeka nje wena uthi wake up and stand and listen to the word of the Lord and follow the word. Hallelujah. Umlandele ukuthi ufuna ukuthi wenzeni wena makabe umKristu, and follow the word of the Lord makabe umKristu. Today sizokhulekisana khona le calling, khona lento uNkulunkulu ayibekile wena. Hallelujah. But uma ufikelwa ukwesaba, hallelujah, ukuthi maybe ungayiqala lona noma ungalandela izwi, makabe uMkristu. Hallelujah. Makabe uMkristu. Makabe uJehova. Isekhona, bazalwane? Amen. Isekhona? Amen. Nilele noma nirarere ngoba nilalele? Yes, hallelujah. This for call ngilandele. Thina beke sashumela, bazalwane, itende yabubambeka lapha. It's my ministry. Hallelujah. Mangisesontweni ngithi ukuziqoqa ukuthi uzibamba, yabo, because intshumayelo la ayifani ne-outside. Hallelujah. So ma laphana A, A, B, B, D, D, E, E language yakhona. Hallelujah. So masithi masobeka itende, sifike endaweni, sihlangane e-fraternal isakhomiti yabefundisi kuloo ndawo, abazabuza i-question: ubani aba, uphuma kuphi, yini le gospel uyiphetheyo? Hallelujah. So ufanele ukuchaza ukuthi no, ndiphethe igospel kaKristu. Hallelujah. Which Kristu? Jesus who saves only. Ase-gospel esiphetheyo. Kodwa okay, no, asiyayazi lo gospel. Abanye bathi, hayi, siyakunikeza i-chance, ngayibeka itende ke nathi sizwe ngalo Jesu ukhuluma ngaye, because kula committee different pastors from different denomination. Hallelujah. Hayi, ngobani abasindisiwe kuphela. Makabonge uKristu. So bese mase singenile, sibe close komunye abafundisi, sithi, "Mfundisi, kasichazele manje le ndawo, uyayazi, thina siyazi lena. Yini stronghold sala? Yini abamba abantu ukuthi bangamfuni uNkulunkulu in this place?" Bazosihlebela ukuthi okay, into ethile. So mase sikhuleke, sesikhulekela kubo, sibinda, siparalyze, sidestroy this stronghold so that iqala imvuselelo, bese sikhulekele lokhu. Hallelujah. Sazama indawo, safika kwenye indawo kuthiwa kuse Appelsbosch. Hey, Appelsbosch, enye indawo le. Hallelujah. Sathi si ngelinye ilanga nje kade iwedi inhle kanje, okuzaqala uvuselelo, kwavela kwanomoya, isiphepho, abaleka intente. Hallelujah. Angithi mina ngisuka from Durban to this place is almost 2.5 hours, because nami kade ngisebenzela khona. So manje that day babe appoint ukuthi umfundisi kuwona azoshumayela. Hey, masithi masongena lapha etende, hayi, moya ungena etende. Hallelujah. Igcine ikhishwa itende manje. But manje manizongena, ngiyazi ukuthi kunabafana abamela and futhi bayathukisana, babe bekhuluma nazi lezi zinja zabathenda. Hallelujah. Mina ngisayongena, awu, abafundisi bami belokhu besisho efuna ukuthi naso siqalele manje. Hayi, kunzima, usathane uyafighta ngempela. Hallelujah. So kuno-sisters bethanda icula, besisiza ngala, ngiyababona bayi-two abasangeni la. Ngihlangane nabo, ngifungela manje wena ungasebecula laba worship team no-two, bathi nobaba wethu uthi masingaphindi siye kulaa tende because masibuya khona into zakhe azisebenzi ebusuku. Hallelujah. Saqhubeka, sangena, yatshintsha umoya. Hallelujah. John 3:16 iseleba lo title yami ukuthi umfundisi wesele yaqhamuka khona. Shumayela kumnani, uzothi umoyeza kanti ushumayela endaweni ya-wrong. Hallelujah. Lezwe lihlala kumla, if you can see this guy, isidina lesi, ndasha ngesidina, shumayela still. Sebetha ndawa. Imileze yaphakama. Kunzima kule ndawo. Imileze yaphela phezulu. Kuyile stage yesithini. Hey, mandiphakama kumanzi. Hey, abafundi bafundisa masivale inkonzo. Sigoduke no. I-preach ayikapheli. Into fanele nenze, sulani something la nifake noba yiplasta, bakufake at least ndibe nalo iholiwane elibonayo. Yebo, le mini ayikapheli ukushumayela. Hallelujah. Kanti plasta hayi, qhubeka. Jesus. Ashumela uNkulunkulu, yaphela inkonzo. I-harvest of souls uNkulunkulu ayilethayo that day yatsho ukuthi if bendilalele loku sathi inkonzo mayivalwe, bekungatholakalanga lapho. Hallelujah. Ndavela into eyodwa ukuthi yes, naso isikhathi sabuke njengabefore, but isikhathi segospel. I was preaching the word. Hallelujah. Ubiziwe wena, wachuzwa nguNkulunkulu for the time such as like this. Amen. But kunesi struggle sokubambayo, sometimes ungafuna uvela uyosebenzela inkosi. Hallelujah. Masikhulekele namhlanje bazalwane, cela sibe ngenyawo. Sikhulekele lo ukuthi uNkulunkulu le calling ibekile kuthina mayiqhubeke, mayibonakale. Cela sibe ngenyawo zesizokhulekisana. Yezana ngaphambili also, yazi ukuthi unale calling unayo. uNkulunkulu kade ekhuluma nawe. Kwathola sokuthi cheese. Uthi kuzawuthi if ngiyayiqala kuzokwenzakalani. Hallelujah. Abe uNkulunkulu eyifuna iyakhona, iyabiza. Hallelujah. Sometimes ifuthi yakumsebenzi ngoba hayi, uNkulunkulu never. So isiko zasithenga ngayo. Uyakubiza the way uyakubiza ngayo, ngendlela akubizwa ngayo ngabo uKristu. Cela uze ngaphambili sizokhulekisana khona umfundisi. Uyazi ukuthi nekhole ngoNkulunkulu amane eyiveza kuwena, but wena no uba nento nje ubona ayi, andizwa kahle. AbuNkulunkulu ekhuluma. Hallelujah. Woza, woza, nice stage sisakho, it's fine. AbuNkulunkulu ekhuluma ibekile. I don't know ukuthi ministry yani ayibekile kuwena, but wena uyalizwa lezwi lakhe, uyayizwa ukuthi uthini, but ndisesaba makabo uKristu. Hallelujah. Woza, woza. Osonke iministry yethu uNkulunkulu akakhuluma zona. uNkulunkulu akakhuluma nathi, asina ministry bekwe. It's fine makunjalo. All right, hallelujah. Masesivala amehlo kusakhuleka. Ndicela usunikeze ithuba kuloyo ongazange am-accept uKristu njengenkosi nomsindisi. Athi, "Mfundisi, ndiyakuzwa uyakhuluma ngezi-calling, uyakhuluma ngoJohn, uyakhuluma nge-chosen ones and the called ones, but mina understand kahle ukuthi uthi." Hallelujah. I-calling yakho ibonakala after wena uzixhumanise noKristu Jesu. Hallelujah. Ube close to the Lord and the Lord will speak to you. Hallelujah. Andikaze ndawamkela uKristu njengenkosi nomsindisi, but mfundisi, today ngiyafuna ke ngizibuyisele enkosini. Noma ndandikade ndikhonza before, but into zandibamba zabuyisela emuva into zomhlaba, but today I choose to rededicate myself. Hallelujah. Izandla zala sikhuleke sangesabi khona ufundisa sikhulekele. Wozani, wozani, if nguloyo njalo ngicela uphakamise isandla la ukhoyo. Sizavala amehlo. Hallelujah. Uzibona izandla, ngicela uphakamise isandla apho sikhoyo la ukhoyo. Uthi, "Nkosi, ndiyazinikela today." Hallelujah. Uphelela mfundisi. Abantu wakho. Hallelujah. Wow. Come on, church. Let's give God.